Иҭабуп, еиҭахгьы иҭабуп. Арҭ ажәаԥҟақәа иахьа амедицина аусзуҩцәа ирызкуп. Ашәҵатәы шкәакәа зшәу ауаа, дара роуп ҳаԥсҭазаара знапы иану. Аӡәгьы изымаӡаӡам аҳақьымцәа рзы ауаа ргәабзиара ацклаԥшра шхымԥадатәиу, еиуеиԥшым ахҭысқәа раан. Иаабац ахьҭа алалара инаркны, ихьанҭоу амҩатә машәыр аҟынӡа, абарҭ ахҭысқәа зегь рҟны ацхыраара лас узҭо, амедицина азанааҭ аҿы зҽалызкааз аспециалистцәа Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иранеишьеит аҳамҭақәа. Поздравляем вас. Амедицина аусзуҩцәа рымшныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи ҳтәыла агәабзиарахьчаразы азанааҭ еидгылеи раԥшьгарала Аҟәа имҩаԥыслоит ауаҩы иԥсы еиқәырхараан, игәабзиара ахәышәтәраан ҭакԥхықәрала иазнеиуа аҳақьымцәа ралкаара. Убас Аԥсны Аџьынџь агәабзиарахьчараҿы рылшамҭақәа рзы амедал ранашьан 14-ҩык. Агәабзиарахьчара аус ибзиаӡаны издыруа ҳәа иҟаз амедал ранашьан 70-ҩык. Аҳаҭыртә бӷьыцқәа ирыԥсахеит 180-ҩык. Медицинские работники всегда стоят впереди сложных вопросов, которые решаются. Ковидный период показал, насколько вообще была сложная ситуация и как мы можем мобилизовываться все вместе, отражать эти вызовы, эти атаки. Мы люди в белых халатах, которые служим своему народу, помогаем, спасаем жизни, оперируем. За что хочу вам просто сказать спасибо вам огромное за ваш труд. Есышықәса амедицинатә усзуҩ имш рашәарамза 3-тәи амҽышазы иазгәарҭоит, сынтәа уи арыцхә рашәарамза 16 иақәшәоит. Амедицина иахылҿиаауа ахырхарҭақәа зегьы ирыдҳәалоу азанааҭқәа русзуҩцәа арҭ амшқәа рзы аныҳәа рымоуп. Еизеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи зҽалызкааз амедицина аусзуҩцәа. Саныӡӷабыз ашкол саналга нахыс аҵара сҵон Ленинградтәи медицинское училище аҟны. Исгәаԥхеит убра, апрактика ҳанахысуаз сиалсхит Очамчыратәи больницаҿы аус зуеит акушеркас. Аибашьра ашьҭахь схала аус зуан краамҭа, аҳақьымцәа ҳамаӡамызт, ахшара сыдыскылон. Нас 15 шықәса ҵхьан, ианааи аҳақьымцәа, уажәшьҭа нас аусура иалагеит дара. Зегьы ирыдысныҳәалоит амедицина аҟны аус зуа. Агәабзиара агәамч рымазааит, иагымхааит Аԥсынра. Аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа, афельдшерцәа уҳәа амедицина усзуҩцәа рахь иаҵанакуа зегь рзы сынтәа иҵуеит 44 шықәса рныҳәа азгәарҭоижьҭеи. Циала Ҵәыџьԥҳа амедеҳәшьас аус луеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы. Ахаҿыхатә лымҳәатә ҟәшаҿы ачымазцәа ацхыраара рылҭоит. Дазгәдууп ари аҩыза аныҳәа азгәаҭараан ҳтәылагьы аганахь иахьаанымхо. Медсестрас аусура салагеит 1977 шықәса рзы. Мызқәак рышьҭахь 50 шықәса ҵуеит абри ахыбра аҵаҟа аус зуеижьҭеи. Идырҵәҟьан иалсхит ҳәагь сызҳәаӡом уи азанааҭ, аха убыс сашьцылеит, ушьҭа ҽаџьара аус сызуӡом. Уажә макьанагьы ушьҭа саҟәыҵыргьы цәгьам, аха макьанагь сныҟәом. Ицәгьамкәангьы аус зуан есқьаангьы, ачымазаҩ сизааигәаны есқьаангьы ус. Грамотақәакгьы ҳарҭон, аха аасҿыхьа ахәшьара ду арымҭацызт, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Изхәыцызгьы, изгәалашәазгьы, иҟазҵазгьы зегьы ааидкыланы, зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Пату ақәсҵоит, ҳаҭыр ақәсҵоит. Аҳақьымцәа рымаҭәақәа зшәу ауаа иҟарҵо аус еиҳагьы иубарҭан адунеи аҿы ачқьчымазара алаҵәаны ианыҟаз аамҭазы. Дара рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭаргыло ачымазцәа рхәышәтәуан. Убасҟан ауп дара рус еиҳагьы пату анақәла. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.